Puwersa, The News Center, asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon, asin ibang parte kan kinaban. Iba Bareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan, ang sa inyong tagapagbareta. Marhay na do mga tugang. Lunes po ngunyan, petsa 30 sa bulan kan Oktubre 2023. Aldaukan Barangay Asin Sangguniang Kabataan Elections 2023. Ini po ang bareta alas 12. Asin ako ang sinong tagapagbareta, Mardila Daing Iba. Enot sa headlines kasi ito yung darakulang mga bareta. Sobra sa 5.6 milyon na Bicolano piglalauman na magboto ngunyan sa barangay Asin Sangguniang Kabataan Election sigun sa Comelec Bicol. Case build up sa pitong reklamo nin vote buying sa probinsya kan Albay nagkapadago sigun sa Comelec Albay. Sa lado nasyonal, Election Task Force pigaktibar kan DepEd asin nagkrear ng operation asin monitoring center para sa barangay Asin Sangguniang Kabataan Election. Philippine Coast Guard sisiguruho na wala nin overloading na sakayan pandagat na mabiyay kasabay kan long weekend. Sa ibang nasyon, Israeli Prime Minister Netanyahu nagsori sa mga soldado sa intelligence agency kini dahil sa naging paglusob kan Hamas. Sa lado ng Karawa to Sports, Pilipinas football team target na makabawi sa pagampangan ni Dakan, Iran. Yan ang headline. Kanya sa detalles ka mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Unilab, alagang Unilab yan. Inoto niya itong bareta ali po dyan sa luwa sa pagi po kung sa pag-iriba sa Jimmy, si Jimmy na salita. Boses kan Barangay. Boses kan Barangay. DZGB Barangay and SK Elections. James, Special kami, coverage. Hello, Mar. Good. Ayaw kita digdi sa Comelec Mangiraray sa Banuan ka na Piodoran. Makahuro niya to si Attorney Bart. Hali ini sa IBP. Natural kaipuhan digdian ang mga disposisyon kan sarong abogado dakol mananggad an mga reklamo digdi sa nakakanto sa Comelec and malangani ka sa bago. So interbista niya to sa election officer digdi and in fact nagtulak kasabay sa DILG pasiring duman sa sarong presinto barangay Arayo and maray man igwa na digdi nagabot na taga IBP sir attorney amigo tayo ni si Attorney Bart sa IBP ni primero ano an papel kan IBP sa arog kaining pirilian ano an mga disposition o gigibuhon ninyo in relation digdi sa election sa barangay. Si Mardila, News Director kan DCGP. Hello sir, good morning. Diyos maray na ito tabi. Ay, maray na ito tabi, sir. Sir Bart, attorney. Okay. So, ano yan? Ang papel kang IBP, duman sana ka muna kasentro sa kontrabigay o sa iba pang mga election matters? Actually, dineputize kami sa kontrabigay. Okay. Tapos member kami kang committee, so IBP Albay Chapter, member kang provincial committee against vote buying and vote selling, so kontrabigay. Pero dahil man gusto sabihin, dumasa na kami, kung igwa kayong mga reklamo, kung igwa kayong mga konsultasyon, kung ano man, yaon lang sa mga IBP, naka-deploy po kami sa mga munisipyo. Ayun. So iba, nyaon duman sa police station, palayo to ng mga Comelec offices. So iba, nasa Comelec offices. Ayun. Pero ngayon kami sa Aldaukan eleksyon, mag-alat kami kang reklamo. Ngunyan, pwede, sir, gusto tayo paaram sa mga naghihinanyog ngunyan na kung may mga reklamo po sinda, lalo po sa kontrabigay, pwede sinda po magpasiring sa Comelec office or sa police station. Taigwa pong abogado na ma-assistir sa inda. Ayun. Ini po libre. Daing bayad ini. Obligasyon mi po na
tabangan so nagrereklamo na magibukan sa indang mga reklamo, complaint. Tapos ipapile mi po sa NBI o sa piskal para makasuhan itong dapat makasuhan. Ayo. Panimbagan sa batas. Opo. Opo. So, dapat may ebidensya. Iyo po, dapat may ebidensya. Pero yan mismong testimonya, ebidensya man yan. Testimonial evidence man yan. Aha. Pero mas maray, kung igwa-apira kang tinaram niya, igwa pag ebidensya. Ayun. Kaya uning nga sa kwartang tinaw sa kuya. Dokumentado. Kita na, so abogado na, so IBP na ang madokumento ka itong reklamo niya. Ito pong nagrereklamo na embwill to duman, ma-exempt ito, ma-excuse ito, ma-exempt ito sa criminal charge. Ayun. Takmo niya bagayan. Ngaya, both buying and both selling, both them, yung nagpabakal, buda nagbakal, garo may paninimbagan. Pero dahil ta siya nagreklamo, magiging testigo siya. Yes. Ang sweldo siya. Duman siya sa ibong. Dahil siya makakasuhan, laban duman sa saro. Kung Ayo. siya ang mareklamo. Ayun, no, maliwanag yan. Ha? Oo. Sana makainggan niya riyan talaga na may magreklamo. Na matapos na ining barakala na ini. Gusto tang ano kaya tabi Sir Mar? Ang election kaya baga parang yan ang saro ka pinaka-importanting democratic processes. Yan ang saro kan mga prosedimento para masabi tang nasa demokrasya kita. Pero iyan dapat dapat babastos na mamarakal. Na gusto ta maging pantay, sumayaman muna sa pobre, so lalaki muna sa babae, so alangkaw muna sa baba, sumaputi muna sa maitom. Gusto ta dapat pantay ang eleksyon. Kung ano so gusto. Yan. Iguaning nga fair advertising law, pag-abot dyan sa barakalan lugod na ina-implementar kitol-tol, di sinampulan mo niyan. Talagang seryoso iningon yan. Sa total, barangay Mansara. Although, ano ba, siyempre, garo proxy eleksyon na ini. Eleksyon na ini sa masunod na mayor o congressman. Test waters. Ha? Prerequisite. Padala ko lang kay Kapitan. Iyon na ganun. No? Pero, kung yan, ang problema kaya dyan, uni ng naging garokultura na na mamakal. Tapos naging kultura naman na magpabakal kan mga boto ninda. Malal ni bangan itan daragit na pagday natawan. Iyo na, ang sabi baga attorney, iyo daw niya ng mga mariklamo, so dahil nabot. Yan. Pero ang gusto kong mangyari, Pading Mar, ang gusto kong mangyari, so mga daig talaga nagtatao, lalo sa mga kandidato, daig panao, daig ipapanao. Sinda na sa magreklamo, laban duman sa nagtatao. Sanga na mapundo na ito. Sisya man ang mareklamo pag sisya man ang mareklamo kan barakalan. Kung bako man siya, bako siya biktima. Mabibiktima digdi, so mga daing panao, daing pangtao. Iyan ang nagtatao pa duwang klase, tulong klase pa nga ni. Ang primero, nagtatao taday sa sigurado magana siya. So ikadua, gusto niya masiguro, gana siya, gusto niya masiguro na manggana siya. Pero ang pinakamagabat sa iling ko, dahil siyang iinganyar sa mga tao, nabutuan siya. Dahil isang platapormang matultul. Dahil isang platapormang tultul, kaya sa nagtatao, kung ikakumpiyansa ka plataforma mo, suportaran ka kan mga tao, tawaday ka manao eh. Iyo, no, di ba? Pag walang wenta, manao. Basta na yung kwenta, magkakwenta talaga. Survive! Salamat mo na. Iyan pa tabing mga nagtatao nga yan. Imposible pa na pag natauan kang 20, babawian ka 20, dahil iyo po ang bawi ka, mga 200, 200,000. Nagalan mo pati yan. Abo na, aralo yun.
Tiban sa mga uninang mga turtinan po dyan sa barangay o sa mga buro building dyan, tiban Matipakan. urulugan ka mo dyan, di ba? Okay. Iyo. Attorney Bart, di kunyan, nyaong kamo dyan naka-station sa iba-ibang mga opisina kang Comelec kasi police stations para Iyo po. maghalat kan mga reklamo. So, para mo Iyo niya po. na aldaw, sa monitoring po nindo, may nagplantar reklamo na? Igwa pong mga nagreklamo dito sa mga sardayuton masana bako man ito sa mga boat buying. Okay. Sa mga uninang sala nga spelling kan ngaran. Mhm. Yung man sana na kukuaming problema. Nothing serious. O bako man masyadong seryoso tapi pabuto magang kumilit. Ayo, love. Kaya gusto tang sabihin pa di sa mga gusto ta man ipaabot sa mga butante. Mhm. Kung igwa pong sala sa ngaran nindo sa uninang nakakagbaga sa voters list. Yes. Pag ano po, pag bako na eleksyon, bako na masyadong busy ang mga taga-Comelec, Mhm. magpatabang ka mo magpalit kan ngaran. Takot Yeah. na mapalitan kang Comelec, pwede po sa korte yan, Ipa-correct? ipakorek. Ipakorek. Or kung dahil sungaran nindo duman sa listahan, pwedeng mag-inclusion, exclusion, aron kaya tayo po ki, basta mga at least 5 days before any election, Mhm. duman exclusion yan sa mga korte, sa mga municipal trial courts. Yes po. Okay Ay. po. May kuan ako, may pahabol kay Attorney Bart. Okay. Halimbawa ngunyan, puro pa busy ang mga butante. Halimbawa, nagpara-document siya na sa mga tao. Halimbawa, may nahiling sila ng mga ebidensya, para picturean, dinocument. Later on, naaraman nila, nagumina na ito. Tanganing maulang, i-file ang kaso sa pagkikamtabang nindo, dahil maproklamar itong nagbakal kiboto. Mas maray po kung magreklamo bago magproklamar. Kaya, Pero kung nagproklamar na, dahil man gustong sabihin, dahil ka magreklamo ka magraray. pero maproseso na na ito. Medyo Naproklamar na. naproklamar na. Medyo aloy-aloy na ito. Mas magayon so bago pa. So, nakakakuha kita kidiya tabi, Mar. Ngunyan pa sana, uraber mag-close ang burutuhan, kung igwasin da ni nahiling na mga ebidensya na na-document na, ipile na, tayaw naman sa nadigdi ang mga abogado. Mhm. Halimbawa, digdi sa Piodoran, yaon na naka-standby digdi si Attorney Bart, anapon sa na ini, garal, anihan ni Tsura ka, gari si Jackie Chan. Kung bako siya digdi sa Comelec, kunto siya sa pulis, ayun, nahanap niya ngunyan. So, mga problema, so may relasyon sa boat buying, Mhm. and iba pa na pwede niyang matawan ki disposition ni action bilang abogado, ready siya na maghalat. Sundo kinanon istay mo digdi, sir, attorney. Sagod matapos kayo po ini. At gusto ta pong siguro anohon, baday aram kan mga tao. Ngunyan aldaw tabi, bawal magpainom. Yes. May bawal kunyan. magdarakibadil. Mhm. Bawal magpakaon. Mhm. Bawal magtransportar Yes. ning mga butante Mhm. pasiring sa voting place. Correct. Kung ika po kandidato o ika suportadores kang kandidato. Yes. Oo. Bawal man po magparakaraag ki mga indelible ink sa mga kamot na bako ka man taga Comelec, bako ka man nasa board. Oy, attorney, may kasubago, may sitwasyon digdi, mabuto siya sa barangay daw, sa rong presinto. Pag-abot niya naman sa voting center, nakaboto ka na ngaya. Ay, nang gibong ka ito. Ay, magreklamo tabi. Magreklamo si ito, hanapon tayo ito. Taga-barangay dos. Pwedeng may sala dyan, so maestra o kung sisay na taga-Comelec. Yaon digdi, naghahanap nin tabang ito kasubago. Dahil ka man na locate pa. Late ka ako, pasensya na. Ito ka. Alamig bagang Piodoran. Pan ito, accepted fact na arayon man ang Piodoran. Ayun, alin mo sa digdi. Pasensya na. Pero, pabalikon tayo ito, digdita. Yun. Ano tayo ito? Arayin mo sa iyo? Remedyo ang Comelec. Tapos, imbestigaran. Yan. Paaraman ta, sisa itong buminutong ito.
Mhm. na ginamit sa mga niya. Kung nakanta ba ay sa mga taga-Piodoran. Taga-barangay dos ito, taga-barangay dos. Barangay dos ito, para senior citizen. Yes. Hirak man. Ano may reklamo po ka ma? Nawara. Mhm. Sain ka ba? Purok dos? Kan? Piodoran. Karatagan ka? Mabuto ka kuta na? Buto po ako, pero wala po sungaran ko. Adi man po sa ano ko. Kasi nung election po baga ng mayor at saka presidente, nakabuto po ako. Ano sabi duman? Sabi po, adun ko po sa pumilig. Ano masabi kay Netor na Ay. Ini kung isolated case lang yan. Katibaan widespread, dakulon, tapos dakulon ng mga botante. Tibaan sa mga kalabang kayo na nag-ibog kami siya. Maurasin na naman. Pero, tibaan, dati di man nakaboto siya mo? Dati, dito nakabuto sa Sunados. po. Ako po so dede, nga na po ako suwara dili sungaran, si Agom Diyan. Kasi nag-transfer po siya dede nung pagkatapos po ng burutuhan. Iba po ng transfer. So ago mo yaw na digde yaw. Ando na nga po nakabuto. Wala problema ito. Ikaw na nawara. Paano daw ito tanawara? Public service. Tibaan, ano yan, sa panahon kaya kan mga Kastila, ang pwede lang magboto sa lalaki. Ang babae, pwede. Kayo. Joke lang yan, joke lang. Ilingon yan. Anong dapat gibo na kayo? Digdi tama yan. Ilingon Manigdi po sa sa lista. Comelec, ilingon ta sa records dyan. Yes. Tibaan ba man pigtutuno? Mahabol pa siya makaboto? Makabul pa daw, alas 12 pa man sana. Oh, kaya pa? Maparam na kita tanga ni maproseso. Yan tabi very active na abogado. Yan na digdi. So ulito niya to. So may mga problema, complaint. Yaon na digdi so taga IBP si Attorney Bart Raico. Hanapon siya kumbaga sa opisina kan Comelec sa pulis. Jimmy Nasalita, DCGB News with sa kuyang piloto si Noli Makinyana and natural ang tagsadiri kan sa moyang lunadan Austero. Okay, sige. Thank you very much, Jim. Viernes dando, kabilugan na 5,638,066 na rehistradong butante sa Bicol Region. Ang piglalauman ngunyan kang Commission on Election na mapartisipar sa Barangay Asinsangguniang Kabataan Election ngunyan aldaw. Sigun ni kay Comelec Bicol Regional Director, Attorney Maria Juana S. Baleza, kung sa inhalis sa nasabing numero, 1,597,214 digdi ang maboto para sa SK asin natatadang 4,040,855 ang regular voters. Sinabi ni Attorney Baleza na nasa 24,161 ang gagamiton na regular precincts, 24,083 ang SK precincts, asin 12,269 na cluster precincts. Naglalaom sa Attorney Baleza na halangkaw ang magiging voters turnout ngunyan asin magiging matrangkilo ang Barangay Asinsangguniang Kabataan elections sa Bilog na Riyon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng sintomas nito. Neozep, mabilis, magaling. Phenylephrine HCl, Chlorpheniramine Maleate, Paracetamol, Neozep Forte. Padagos ko niyan ang case build-up kan Commission on Elections Albay sa 7 reklamo nin vote buying sa probinsya kan Albay. Ini ang kinumpirmar ni Comelec Albay Provincial Election Supervisor Attorney Maria Aurea Bobunaw kung sain apat ang pending na kaso na nin pamamakal nin boto sa rapo-rapo bantampig sararo man ang Legazpi City Daraga Asintiwi. Sigung kay Bunaw aram ninda na mantinidong igwanin ang ngayaring vote buying sa Albay kung kaya padagos ang pagingganyan ninda sa mga Albayano na ipaabot ang impormasyon asin reklamo sa sendang opisina kay banan ang mga makusog na ebidensya dahil sa mata o sindanin legal na asistensya katuwang ang Integrated Bar of the Philippines o IBP Albay. Sinabi na Attorney Bunaw na sa presente wala sindanin nanotaran ng toward incident sa anuman na barangay sa probinsya mantang eksaktong alas 7 ng pag-aaga kasubago pinunan ang gabos na mga voting precincts sa pag-akomodar nin mga butante. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Rexidol Forte, bilis banat sa apat. Generally peaceful pa ang probinsya kan Albay ngunyan eleksyon para sa Barangay Asinsangguniang Kabataan
Ini ang assessment ko niyan kan Albay Provincial Police Office kung saan sinabi ni Police Captain Karen Formales tagapagtaram kay ni na sagkod sa ngunyan wala sindani na receiving reklamo sin impormasyon may kinaraman sa mga nagbayular kan liquor ban maging nin boat buying. Sinabi ni Formales na naging epektibo ang sila mga ginibong lakdang arog na sana kan kada bes na may nanonotara na darakulang tiripon sa mga barangay tulos ni dining pipasiran para iparumdum ang eksistidong polisiya. Tiwala man si Formales na ansiring na sitwasyon sa mga munisipyo sa syudad mamamantinir sagod sa proklamasyon ka mga manggagarana sa pirilian ngunyan na aldaw. Ang baretang ini hatod sa Indukan para sa liver lovers. Liver Aid Mangiraray. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise oral daw. Liver Aid Silimarine Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Sa dagdag niya mga istorya, alin po niya sa luwas si Jomar Ben. Boses kan Barangay. Boses kan Barangay. DZGB Barangay and SK Election Special Coverage. Paring Jomar, please come in. Salamat pa din. Good afternoon sa mga parantabay. Location ko, Tiwi Central School. Kung saan apat na mga barangay ang digdi nagbuburoto. Ang barangay Kurukuro, Tigbi, Uyama, ano pa ito sa Saro? Bakong Bilen, Gaho, yan. Ano na ko dito sa bus kang mga taga Department of Health. Pagharapot ko pa di, kada kalanda nagdurulok sa inda, hinaray blood, baka da sa pagal. Pero kasubago ba kuman nun? Di ba mauran kasubago digi? Mauran magkasubago. Baka pagal, iyuman lang ito. And sabi din, tawag sa pinakagitsin na mismo nakapwesto, alos kasubag umaga, grabe talaga man suruso na mga nagburoto, tangani na siguro makatapos tulos. Tangani na magiburan na ninda sa indang obligasyon. Pero sige pang arabot-abot, di duwang compound ang pinagagamit din daligding, parte pa kang Tiwi Central School ang kahampang, kung saan sige pa, actually sige pang arabot pa di kan mga nagbuburoto, sa mga nagka-uro dyan. Pero nariparuta na sabi duman man sa PPCRB, dahil man masyado nagkaikunin problema, ito lang na sumedyo dahil nakukuha sa pangaran, pero eventually na sususok man ginarikos na inapresento sinda. Nagpasiling naman kita sa opisina na Election Officer Zenet Bareda and iuman ang naipahayag sa to, solamente na-encounter din ang problema sa mga nawawarang pangaran dahil nagkakasurusok, pero okay man. Sa Philippine National Police, okay man, duman sa opisina ni Police Major Richel Balute, ang eksperyensya lang hinda kasubanggi, itong nahiling hindang mga paburo-barantay, pero dahil sindang nataymingan na nagkaigwanin para kalanin boto. Ang nangyari lang basado duman sa mga paparatrolya na nakaulay niya to, grupo-grupo na pinagbabarantayan ninda sa indang mga butante na daig na maagaw pa kang iba. Pero arok na lang kampare, barantayan na lang. So, general banting matrangkilo ang pinagigibong eleksyon digdi sa Tiwi Central School, kung sa'yo apat na barangay ang nagagamit yan. Sige, pangarabot pa rin. Nagkarabot-abot pa ngunyan. Ano yun ako actually sa may gate. Kadakul-dakul pa nagkaabot. Mahapot daw kita kaya lang ba kapag inisturbo ko yung palaok pa sana. Imbis nga nakaboto na ako, ulang-ulang ka na. Malagitan ka po. Mga makaskaso na ang lakaw, palaog. Kung ipaang ko nito mag-interview kita, baka madagitan pa kita halata. May auto pa na laog. So nakaboto daw. Alat ko lang. Hiningon pa daw kung ata. Tapos daw kung ata pahapon pa sinda. Mahay pa kita ki kaluwas na nakaboto na puro lugar na nakalunad. Alat. Ilingon tang experience ninda. Puton ta. Puro nakabotor. Manay nakaboto ka na po? Nakaboto ka na? Ay. Sa malinaw po. Galat po lang siya.
Si Madam Palan, may interview ko kita Markundi. Ano ini, escort siya ni agom niya. Aha. Sa malinaw siya, nagbuboto. Pigilat niya lang si agom niya na huni, nagbuboto mo niyan. Digdi. Okay. Wala kita na akong paruluwas, kadakla nakalunod eh. Dahil ini maisturbo. So, yan pa rin ang sitwasyon digdi sa Tiwi Central School para sa Boses kan Barangay, Jomar Bien, DCGB. Thank you very much, Baring Jomar. Mientras tanto, duwang kita sa linya ni DJ Toyang. Boses kan Barangay. Boses kan Barangay. DZGB Barangay and SK Election Special Coverage. DJ Toyang, good afternoon. Please come in. Good afternoon, Tabi Sir Mar. Aniyon tabi ako ngunyan sa Gogon Elementary School. May nakabot po kaya digdi sa tuyang istorya na nagkakaigwada po ni vote buying, pero iiklarado ta lang po ayan na Sir Mar, digdi kaibahan ta po si Ma'am Helen Letada, PPR or PPCRB poll watcher po siya. Nagkaigwa po kita ni na nagkaigwa po kita ni na confusion. May naga-assister po kaya digdi na BHW. Ngunyan, sindaman po na confuse kung anong barangay an sa iyang kapot asin na hinaputabi inita. Ini po baga bawal or bako man po siya parte kan organisasyon para mag-assister kan mga botante ngunyan na aldaw. Ngunyan, kay bata po si Ma'am Helen Letada para iistorya po so nangyari kasubago nga aga. Ma'am Helen, maray na aga po asin na so nangyari po kasubago. Ano po ito? So enot na nindong naraman na may nag-a-assister pero bako man po pala siya parte kan organisasyon na dapat mag-assister sa botante. Apo. Ay maray na hapon po. Actually po ang cover me is supposed to be Albay. So nakakain kami digdi sa Gugun. Ang cover me is Cruzada. Kaya lang may nag-approach sa muya si naarama po ni si Kagawad How daw po ito na nagpa-assist. So akala ni dun sa area ni. So yaon siya digdi po sa may gate kang Gugun Elementary School. May sarong babae po na may lamesa po siya na igwa po siyang kapot ka mga master list kan mga kandidato ay kang mga botante. So pick-upot ko po siya kung ano pong organization. Ang sabi niya, non-partisan daw po. So sabi ko, ano po ma'am na organization ka mo? Authorized po ba ka mo? Like kang PPCRB or ano man po na organization. So daida po, aliida po siya sa barangay. So which is, sabi nga ni Kagawad How, bawal po ngaya iyan. Nanditbidan niya po itong babae na saro da po na BHW. Kaya kung man po ito mako-confirm na BHW talaga, kasi bako man po ako tagagugon. So pigaapot mi siya, kung si Say Sunag sa upo sa iya key authority na maglamisa doon, di naman po sabi, pero sabi, ali da po siya sa barangay. So, which is, okay man ko ta yung purpose niya, makatabang sa botante, mailing kung sa ina presinto at in sequence number, kaya lang, saro po itong BHW. So, nag-okay man po sa babae, nag-pack up man siya, hinali po sa mga gamit, at then ma-report na po doon sa barangay, yun man po so nagsugo sa iya. So sabi ko man po, pwede po kami makipag-coordinate sa PPCRB kang Legazpi, kasi igwa man po din tulong member kang PPCRB. Kasi sabi ko, ang tigigibo niya na role, kumbaga, para duman po ito sa PPCRB. So naghali man po gilay ng pababae, pero up to now, dahil naman po nagbalik. Pero sabihan ko man po, so tulong taga Legazpi na PPCRB na may nangyari nga ng araw ka ito. So sabi ko, pwede man sinabag-share sa lamesa ni na maiwas pa man. Kuha na lang sa mga master list para sindala lang po ang mag-assist sa mga botante. O yun man sana po ito ang nangyari. Okay. Toyang. Hello, Salamat po, Ma'am Helen. Yan po, tabi, Sir Mar, na sitwasyon. So, at least, klarado na po ngunyan, at mayo naman, ora naman po, digdi. So, nag-a-assister ka so bago, which is bawal na bawal nga ni po ito. I-relate po ini sa Comelec Legazpi, ining sitwasyon digdi na nagkaigwa nga ni pong confusion, na pigsasabi nga ni vote buying. But technically nga ni, pwedeng isipon tabi na vote buying tabi ini. Nag-a-assister siya, napakuman po siya parte kan organisasyon para mag-assister. Yan po ang mga dagdag na istorya digdi sa Gugun Elementary School, halik sa luwas, DJ Toyang, DCGB News.
Ang Thank you baretang very ini much. hatod sa Indokan. Ginebra San Miguel. Iba ang ngiti ngayon sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Sa iba pa niya itong detalles ka mga bareta lokal, sagod sa presente, wala ni na receiving report as inadako ang Legazpi City Police Station manungod sa mga nagbabayular sa eksistidong polisiya kang Comelec sa siyudad kang Legazpi. Inang kumpirmasyon ni Legazpi City Police Station Operation Officer Police Captain Hermel Napili Jr. kung saan maigot ang sendang monitoring sa 70 barangay sa siyudad, lalo na itong mga barangay na nasa irarong kan areas of concern. Sigong kay Napili, nagkagawasindan in early deployment ni mga otoridad sa barangay Kagbakong kung saan sulamenting ini nasa red category mantang ang barangay Taysan, Bariis, Humapon, Mariawa, asin Bangkiruan nasa orange category. Pinasalamatan naman ni Napili ang iba pang mga ahensya di gobyerno na naging katuwang ninda para mapakasog ang seguridad sa nasabing barangay, partikular na ang Bureau of Fire Protection asin City Disaster Risk Reduction Management Office para makapagbugtak man ang Incident Command Center para sa makaskas na aksyon sa anong man ng mangyayari sa palibot. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Join na sa Generic Card Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Mientras tanto, siniguro ni Albay Police Provincial Office Director Police Colonel Fernando Conanan Jr. na 100% preparado na ang kapulisan sa Albay para mantiniron ang katrangkiluhan sa Libon Albay ngunya na barangay asin sanggunang kabataan eleksyon. Sigungan kay Police Colonel Conanan, poon pakaswapon kay banan niya si Police Regional Office 5 Regional Director Police Brigadier General West Raimundo Obinque na personal na naglibot sa Manilay na barangay sa munisipyo na nasa irarom kang Comelec control, tanganing masiguro na in place ang sobra sa 479 na kapulisan asin mga personahes na alis sa iba pang deputized agencies sa mga voting centers, checkpoints asin na-implementar ang curfew asin liquor ban. Sigong kay Kunanan, maigotan silang monitoring sa sitwasyon sa kada barangay para man mapugulan ang anuman ng mga pangyayari na pwedeng makaapektar sa nagkapadagos na pirilian ngunya na aldaw. Mientras tanto, nangapudan ng Integrated Bar of the Philippines Albay sa mga albayano na ipaabot sa Sindang Karaman ang anuman na impormasyon asin reklamo may kinaraman sa pagbakal asin pagpabakal ng boto. Sigong kay IBP Albay Vice President Attorney Chris Ahero, ang kada Pilipino may diretso na magboto alagad. Dapat na siguruho na dahil ini na impluensyahan din anuman na kantidad. Siniguro na Attorney Ahero na preparado ang IBP Albay na magtaonin legal na asistensya sa mga personang magrereklamo kung saan tatabangan nindaan mga complainant asin ang apudan man si Attorney Ahero na sa kada reklamo siguruho na may sufisyente asin matibay na ebidensya arog ka mga retrato asin video na mapatunay digdi para man masiguro na magiging makaskas asin makatotohanan ang mga aligasyon tanganing mapanimbag ang mga nagbabayular sa vote buying. Ang baretang ini hatod sa Indokan. EO Executive Optical, Expert Eye Care, state-of-the-art facilities with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. Sa iba pang bareta, ipinaliwanag ni Malilipot Municipal Police Station Chief of Police, Police Captain Melanie de Guzman na dahil man sinda basta-basta makakaaksyon sa reklamo kan sarong kandidato sa Barangay San Jose manungod sa sarong grupo ni mga kalalakian na nakabonet na nagdataoning kwarta sa mga nakalinyang botante sa laog kan San Jose Elementary School dahil tangkay puan ninda yuan first-hand information ali sa persona na nakahiling mismo kan insidente. Inanaging kasimbagan ni de Guzman matapos ang pagkonsulta niya kay Comelec Malilipot Election Officer Patrick Bareda manungod sa siring na sitwasyon. Sigong kay de Guzman, ang nagpaabot sa indan ng reklamo iyo ang kandidato sa pagsasabing ang nasabing grupo ka mga kalalakihan nahiling kan sa iyang watcher. Dahil lang kay ni inabisuan ni de Guzman ang nasabing kandidato na suguon ang watcher para iyo man ang direktang magpaabot kan sa indan ng impormasyon para sa magkakanigong aksyon. Ang baretang ini hatod sa Indokan. GSM Blue, choose what's true. Choose GSM Blue. Sa iba pang bareta ngunyan,
Padagos an maigot na pagbabantay ka mga personalis kan Philippine Coast Guard District Bicol as in Coast Guard Substation Matnog sa Matnog Port sa probinsya kan Sorsogon para mamantenir ang katrangkiloan as in matawan nin seguridad ang mga pasayro digdi. Sa pinakang ultimong datos kan Pantalan, sobra na sa 10,000 ang nairehistrong outbound passengers as in sigon sa PCG Bicol at Matnog Port ang pinaka-busy na Pantalan dahil at taini ang pigagihan ka mga pasayro na mauli sa Visayas asin sa Mindanao. Siniguro man kang Coast Guard District Bicol sa pangenot ni District Commander Coast Guard Commander Commodore Philip Soria na nakanda sinda kay bana na ang mga Coast Guard stations and substations sa bilog na riyon para sa barangay asin sa gunang kabataan election asin Ondas 2023. Asaro pang baretang lokal ay pinarumdum kan Legazpi City smoke-free unit sa publiko na kasabay kang paraning obserbasyon kan Semana Santa. Maigot nindang pigbabawal ang pagsigarilyo sa mga pampubliko asin pribadong sementeryo o Campo Santo, mga memorial parks asin iba pang pampublikong lugar sa syudad. Sigung kay Jose Balbin, pamayo kan nasabing grupo na inibase man sa existidong ordinansa kan syudad na City Ordinance Number 08-2009 o ang revised smoke-free ordinance of Legazpi. Katakod kani sa gararay na piglatag ni Balbin ang mga penalidad sa mga personang madadakop asin mapapatunayan na nagbayular digdi na 500 pesos ang multa sa madadakop para sa first offense, 1,000 pesos sa second offense asin 1,500 man sa third offense. Sinabi ni Balbin na pwede man na magpaabot sa inda ng mga impormasyon asin reklamo manungod sa mga nagbabaylar digdi sa pagigan sa indang hotline number 0953-466-4557. Primerong parte po yung kabareta sa lado lokal. Ang mga bareta sa lado nasyonal, ibang nasyon esposa sin iba pa makalis lamang po kani. Ang Jim's Coffee may bago pre, may twin pack ng kanilang kape. Masarap inumin, may variant pa, Korean ginseng at spirulina. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ngayon na pasok sa ating budget. Jim's Coffee Mix, ang twin pack na siguradong inyong magiging favorite. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ang Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Mabibili ang twin pack ng James 3+1 Coffee Mix with Ginseng at James 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store, drugstore at sari-sari store sa inyong lugar. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Cali, Cali, pop, pop, bubbly Cali, pop, pop, Cali, Cali, pop, pop, Cali, para sa perky ang mood. Cali, pop, pop, bubbly ang sarap. Cali, pop, pop, sparkling apple, pineapple, uy, meron ding light. May Cali sa malapit, babili ka na. Cali, Cali, pop, pop, bubbly Cali, pop, pop, feeling good, sarap. No alcohol ang Cali, kaya bubbly sarap for everybody. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang
piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI courses offered: Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management. Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! This is ang Surf Bar New Look na! Bula, puti, power bula, power puti, ang power ng Surf Bars, ang galing-galing. Power bula, power puti, baretang gustong-gusto mo, may power galing. Surf Bar New Look na, may Active Clean pa, presyong wais pa rin. Surf yan! Ngayong buwan, sama na at ipagdiwang ang 2 dekada ng Ginhawa with Generica Drugstore's 20th Anniversary. Ginhawa sa bulsa ang dala ng 20% discount on selected over-the-counter Generica Drugstore's medicines, vitamins, and supplements. Promo runs from September 1 to October 31, 2023. See posters and print ads for details. Sama na sa ating National Libreng Consulta Day on September 23 from 8 a.m. to 12 noon. Damhin ang Ginhawa sa Plus Service sa handog nating free medical consultation with our partner doctors. Huwag magpahuli. Check out the participating Generica Drugstores near you. Follow Generica Drugstore's official social media accounts on Facebook at Generica Drugstore, Instagram at Generica Drugstore, YouTube at Generica Drugstore PH, and TikTok at Generica Drugstore PH. DOH FDA CDRR permit number 0931 and number 0932, series of 2023. Ramdam ang gaan sa 2 dekada ng ginhawang Generica. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Sa bareta nato sa lado nasyonal, sisiguruhon kan Philippine Coast Guard o PCG na wala overloading sa mga sakayang pandakat na mabiyahe sa long weekend dahil sa barangay Asinsango ng Kabataan Elections siring man kan Undas 2023. Sigong kay Philippine Coast Guard Commandant Admiral Ronnie Gavan, sinugo sinda ni Transportation Secretary Jaime Bautista na siguro na wala sobrang pasayro na malunad sa mga sakayang pandakat o motor bangka asin gabos na pasayro ang dapat nakasurat sa manifesto. Dagdag pa niya na kairak ang mga pasahero, lalo na ang sedang kapamilya kundi ay nakabugtak sa manifesto asin in kaso may mangyaring bako maray dahil magkakaigwa ng problema sa pag-claim nin insurance. Sinabi pa kan PCG official na responsibilidad ka mga shipping operators na siguruho na dahil madara nin mga overweight na bag ang mga pasahero asin iba pang gamit para may bitaran ang overloading. Sa ngunya naka-heightened alert na ang Philippine Coast Guard pumbakan October 25 sa Nobyembre
Sa ibong kampatanid ka mga otoridad, mantinidong nakawagas ang pagbakal asin pagpabakal ng boto sa mga lugar sa Visayas sa mga probinsya kang Bulacan sa Luzon. Sa Negros Oriental, base sa report na naresibi kang Commission on Elections o COMELEC, sinabi kan Acting Provincial Election Supervisor na may nagkapit ang namakal ng boto sa paagi kan mga ayuda na nagkakantidad nin sa kod 2,000 pesos kada botante. Pigbabalo man kang poll body na susugon kung sisay ang mga embelto base man sa retrato na naoning kwarta. Sa Negros Occidental naman, nasa 19 ang naresibi na reklamo katakod sa vote buying sigon sa Provincial Election Officer kung sa pinaglalauman na unruling o desisyon ng COMELEC Law Department sa nasabing mga kaso nin vote buying. Nakapagresto naman ang insidente nin vote buying sa probinsya kang Bulacan kung sa ang re-electionist na kapitan nakampang sa disqualification case. Ang reklamo sinanggat kang Biyernes kan sarong residente na nagbugtak nin o kaya na nagbulgar na nakaresibi ni nin 1,000 pesos na cash as in health card na may nakabugtak na pangaran kan Oktubre 22 halis sa sarong kandidato kasalida kan sa iyang boto. Mientras tanto, maabot sa 2,000 ang mga inaresto na kan Philippine National Police dahil sa pagbayular sa Ganban. Katakot din sa barangay asin sangguniang kabataan elections 2023. Sigon sa PNP, as of October 27, nasa 1,922 na suspetsado ang inaresto mantang 1,454 badil ang nakumpiskar. May 2,325 na badil na ipinatagong una sa pulisya mantang 1,683 ang voluntaryong pig surrender kan mga gun owners. Sa pinakang ultimong datos kang PNP, nasa 151 ang aristong election-related incidents sa bilog na nasyon kung saan 30 ang kumpirmado, mantang 88 wala ning koneksyon sa eleksyon ngunyan na aldaw. Sa ibang nasyon, nagagad ng dispensa si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu matapos na basulon ang sa iyang mga soldado sa mga intelligence agencies dahil sa daytulos nindan araman ang paglusob ka mga Hamas group kan Oktubre 7. Sinabi kini na wala nin dapat na basulon kundi siya bilang sarong leader ka nasyon. Pon kan magsikad ang karibokan sobra 6,000 ng katawa na gadaan asin sobra 230 man na biyag kan mga Hamas militants dahil sa nasabing insidente kan Oktubre 7 dinoble kan Israel ang sendang ground assault sa Gaza. Kalado ng Karawat Sports, kumpiyansa ang Pilipinas football team na makakabawi sinda asin makakalaog sa masunod na round kan AFC Women's Olympic Qualifying Tournament. Ini matapos sa tambakan sinda kan Australia 8-0 kan Domingo sa kawat na ginibo sa Optus Stadium sa Australia. Piglalauman kang Pilipinas na maotroninda ang panggagana kontra sa Chinese Taipei 4-1 kanakalis na Huwebes dahil sa pagadaog na mimiligro ang sa indang kampanya sa Olympic dahil solamenteng duwang nangenot na team ang maabante sa masunod na round. Sunod na makakabang ampang kang Pilipinas o makakalabang kang Pilipinas ang Iran sa Nobyembre 1 para sa ultimong Olympic Qualifiers campaign sa Group A. Sa satuyang bareta sa Siyensya sin Teknolohiya, Time Kittel na napod sa sarong advanced earphone na may kakayahan na mag-translate nin mga lengguwahe kamanlaylay na nasyon. Sigon sa mga nakaimbento kay ni, makakatabang ini sa mga personang nakikipaguron sa manlaylay na persona sa bilog na kinaaban. Ang Time Kittel may kakayahan na direktang makapag-translate din sobre sa 40 sagkod 40 lengguwahe asin 93 na accents sa laog sa nani nagkapirang minutos. Sa pagi kan Time Kittel, magkakaigwa na nin effortless conversation dahil taigwa ini nin apat na smart modes. Kaya kay ni ang 5 oras na continuous translation ka mga lingwahe. Ang Time Kittel pwedeng mabakal sa kantidad na $99. Istorya na iiba. Sa tuyang espesyal na istorya trending unyan sa Chinese netizens ang sarong bulod sa China kung saan binugtakan ininin pinakahalabang escalator tanganing mapadali ang pagtukad ka mga turistang nagbisita digdi. Pinagurunan sa Chinese social media website ang 350 metros na escalator sa Tanyu Mountain sa Zhejiang Province
Sigun sa tour operators, nagkakantidad ng 16 milyon yuan ang escalator project. Sa pagbukas ng escalator sa Tianyu Mountain, dinayo ka mga tao asin tulos man na naging patok na tourist destination. Magkahalo ang reaksyon ka mga Chinese netizens sa pigkonstruir na escalator. Ani ba binatiko sini dahil posibleng madanyaran kan escalator ang Tianyu Mountain. Ani ba naman na ugma dahil pwede nang makasakat digdi ang mga aki asin gurang. Nagkakantidad ba ng 30 yuan kapareho ng 233 pesos ang pagsakay sa escalator asin madurar ng 10 minutos ang pagsakat digdi sakay kan escalator. Oktubre 30 kan taon 1919 o 1919 kan pigdeklarar ni Gobernador General Francis Burton Harrison ang aldaw bilang Flag Day sa Pilipinas. Ini makalis na ipagbawal nin 12 taon ang pag-display kang bandera kang Pilipinas pon kan Septyembre 6, 1907. Sa sitwasyon kang Bulkan Mayon, matinidong nakaitaas po ng alert level 3 kang Bulkan Mayon ngunyan aldaw Oktubre 30 dahil man sa mga nairistro nga langkaw na aktibidad gayni. Sa datos kang Feebox, naging bagulbol ang pagbulos ng laba na may laba na 3.4 km sa Bungagali, 2.8 km sa Misigali, asin 1.1 km sa Basud Gali. Pagrampong ng laba sa good 4 km hali sa Bunganga kayni. Uminubot man sa 137 ang nangyaring volcanic earthquake sa Ibanana, ang 136 na volcanic tremors na nagdurar nin saro sagko 12 minutos kay Ibanana, ang 206 na rockfall events asin 4 na pyroclastics density current events o uson. Nasa 1257 tonelada kada aldaw ang pigbugang sulfur dioxide o asopre asin 500 metros man ang langkaw kamplium o aso. Mantang nanotaran ang pag-ubag na nagkapir ang parte kang bulkan sa nakalis na 24 oras. Sa dagdag po niya ito mga istorya, hali po dyan sa luwas. Boses kan Barangay. Boses kan Barangay. DZGB Barangay and SK Election Special Coverage. Nasa linya si Don Emilionario. Don Emilionario, maray na hapon. Bless kami. Yes, Sir Mal, marakay na hapon po. Ngayon po kita sa may Tagas, Dalaga, Albay. So far, dahil pa siya nababawasan, mataw-taw pa po, Bibi, sa may Tagas Elementary School. Bali sa paglibot-libot talagang iyula po iligil sa oras kan pagbulos kan mga rehistradong butante. Hindi po yan sa may Tagas, Dalagalbay. So far po, ang ano niya ay 10% at 20 clustered precinct po. Ang igwa po digli sa Tagas Elementary School. Upang na iling taman po gilaray ang mga presensya digdi kasatuyang nag-suporta para sa Barangay SK election ang mga taga BFP, PNP, DOH and sa mga ano po kan Barangay Tanod, mga PSO po aralin mapusinda. Sa iman po yan, digdi po sa may Binitayan, Dalaga, Albay. Sila lamang po, Sir Mar. Ang sa tuyang update, live po yan digdi sa may Tagas, Dalaga, Albay. Balik po kita taon-taon. Ini po si Don Emilionario Pag-Iriba, si John Michael Mike Monbulan. Para po yan sa Boses kan Barangay, Barangay and SK election coverage. Thank you very much, Don Emilionario, sa imo pong kaibayanan. Mga tugang, sa pangarap po kang bilog na tropa, yan na po ang kabilugang sa tuyang mga bareta alas 12. Nakasabay ito po si Juna Puli sa lado technical, si Jerome Nico Martinez sa DCGP Social Media Department. Katuwang ito sa pagsulat ka mga bareta sina Angel Mustasa asin Jenny Matthew Balaran. Sa bangaran po kang bilong na tropa ka Mega Force Patrol, sina Jomar, si Jimmy, si Ans, si Angel, si Joshua. Siyempre kasabay naman po mga tugang sina Don Emilionario at saka si DJ Toyang. Nag-report kanina ka mga pangyayari po dyan sa paliwat. Ako po sa lingkod, Mark Dilat Daingiba. Thank you po and God bless the Philippines. Hello kayo may realista Lola, Erning Mular Jacob, good afternoon. Rodel Rinaldo, shout out. Tabi dyan, Papa Mar. Kiriman si Sir Roderick Mendoza nag-antabay.
King Rinaldo, nagantabay man po. Tendo ka boss, thank you po. Bye-bye. Sa indong nadangog, ang mga dalakulang bareta, ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon, kan DCGB, Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. An oras hatod sa Indokang Nor Cubes. Buong buo